Sæl og blessuð öllsumul. Í dag ætlum við að heimsækja Laufeyju Þóru Friðriksdóttur, hárgreiðslukonu sem býr í Holtagötu í Súðavík. Við ætlum aðeins að heyra hennar hugum. Þú ert farvegur á stað, þú ekki á sinni, þar sem Þetta fyrsta spurningin, ertu vesturingur? Ég að verða dalti góður vesturingur, já, en ég endar aðflutt, búin að búa hérna núna í tæp 10 ár. Og hvaðan ertu? Ég Þingeyingur, norðan úr Reykjadal í Suður-Þingeyjarsýslu. Já, já. Fædd hér í sveit og uppalinn, fjölgastöðum í Reykjadal. Og það er eins með þig og svo fleiri að þú hefur kynst manninum og flutt til hans. Já. Já. Hann var búinn að fara með mig hingað í nokkrar heimsóknir. Þannig að það var ekkert erfitt fyrir hann að fá mig til að flytja. Nei. Vorum reyndar búin að vera hérna vetur 94-5, einn metur á Ísafirði og þá var hann að sjó hérna. Og ég heillaði strax að vesturða með hennu. Já. Ég var mjög viljúg að koma hérna með hann. Já. Hvernig finnst þér að búa í litli Súðavík? Minnst það yndislegt. Já. Þetta er svolítið eins og sveitir minn heima með svona, já, hlíðarnar hér eru aðeins stærri heldur enn í Reykjadalnum en halda svolítið utan um hann og hérna. Og samfélagið svona náðið og smátt, þannig mér lifið mjög vel hérna. Og ertu með stóra fjölskyldu? Ég er sem sagt, við erum núna fjögur sem búum hér heima, en ég á sem sagt þrjú börn, en á stjúpdóttur og svona dóttur og hann er sem sagt fluttur heima svona minn, en við búum hérna fjögur, ég og stelpurnar og manninn. Og þrjú gæluti reyndar. Og þrjú gæluti. Já. Og svo hérna var ég búin að frétta það að hérna óskaði til hamingju með fyrsta barnabarni. Heyrði, svo erum við mamma á hérna litla snúlu. Já. Svona minn og gerist hann stöðu. Ég er litla dóttur sem fættir nýjan ár og sagði hann út og það er mjög gefandi að hérna, vera komið þær hlutverk. Já. En nú rekur þú hárgreiðslustofu hér í Súðavík. Mhm. Og hérna, segðu okkur svolítið frá því. Það er bara mjög skemmt, mér er alltaf langað, það er svona lengi, ég er búin að vera þessu sinn, ég var 17 ára, þá fór ég að læra. Og blinda svolítið í mér að vera svona svolítið sjálfstæðar, ég geta ráðum svolítið meira sjálf. Og þegar þessu 2002 þegar við flytjum hingað, þá var það ekki spurning að nýta tækifærið og opnaði fyrst mér sem amma happi ég núna út í gömlu byggðinni, eins og kallum við gamla sérskálunum. Var það með stofunni nokkur ár, næst svo flutt með amma hérna heim í Holtagötuna og það er bara mjög ljúft, bara lítil og persónuleg stofa, það sem að ég svona í róliheitunum, eina að dunda með kona mína og hérna finna að láta hann líða vel og fara glaðir út með flott útlit og hérna. Þannig að það er virkilega skemmtilegt að starfa við þetta fag. En hérna, ferðu víðar með skærin? Ég hef hérna svolítið tekið flateringað mér. Þeir hafa ekki svona sem hér klipp bara á sínum heimuslóðum, þannig ég skrepp stundum yfir á flateri og hef sem aðstöðið hérna að vera herri í sundlífinni. Og það hefur mjög gaman aðeins að komast svona út úr húsi og hérna til að
til að snerta fólk og mjög vel þegið að fá þjónustuna svona til sín. Þannig að þú ert í ríkri samfélagsþjónustu. Já, og mér finnst þetta gaman. Þetta er náttúrulega mjög persónuleg vinna hálfbyrslan og maður kynnist mikið af skemmtilega fólki. Ég verð mjög langsum með það og mér finnst það er svona hluti af þessu starfi að maður hittir mikið endislegu fólki og mér finnst ekkert leiðilegt að sækja fólk heim og svo að minn aðal vera staður sér hér í Súðavík. Hvað er svo framöndan hjá þér? Einhverjar breytingar? Ég hef svona ekkert svona breytingum stóni. Ég bara held mig við stofuna svo er maður náttúrulega bara alltaf í svona öðrum gæluverkefnum svona í ungmannafélaginu hérna og svona er að sinna bara því sem að lítið samfélag bjóð upp á og taka þátt í mannlífinu og hérna. En hérna fyrst og fremst er ég sem sagt bara með mitt heimili og mínu stofu. Laufey, segja mér, hvaða þjónustu býður dekorhúsið upp á? Ég er semst með að þetta er alls þegar svona hálsnýrstu þjónusta fyrir dömur og herra. Ég lærði uppálega rakaran hérna í Dan, í rakarstónu Eimskip. En bætti svo við, mér langaði að geta þjónust allir fjölskylduna, þannig ég bætti hálfbyrskuna við mig og hérna. Þannig að hér getur fjölskyldan komið og fengið hálsnýrstingu, lit og klippingar og skeggsnýrtingar og rakstur og annað sem að fólk hefur huga á að láta snyrta sig. Og hérna. Þessi er lítil og persónuleg stofa, þannig að fólk getur haft að nota létt í leiðinni. Já, hérna svona í lokin af því að hérna nú eru bláberjadagarnir framöndan sem voru haldnir í fyrra og voru þóttu vel hefnaði. Segðu okkur svolítið frá þinni aðkomu að bláberjadögunum. Já, það er hérna gaman segja frá því við sem sagt hérna í ungmennafélagum gestla. Við ákvaðum að taka okkur að vera með hlaup hérna. Þrjár vegalengdir í Víðavallhlaupi. Og það var sem sagt núna uppeftarskipti í síðustliði ágúst sem var svo kallt bláberjahlaup. Og það er semst keppt í hálfu maraþóni, 10 km og skemmtiskokki sem við svona hefum verið að höfða til fjölskyldunar. Allir geti farið saman í stystu vegulengdina og bara hvort sem þeim ganga eða hlaupa eða eitthvað. En sem sagt, svo eru þeir sem eru að hlaupa meira, eru að taka 10 km á hálfu maraþóni. Og það er stemt og þetta sé árlegt. Síðustu helgin í ágúst og verður núna 27. minni mig á laugardagurinn sé, verður á laugardeginum. Og það hefur verið vel hérna, það voru 85 mann sem tókust hátt, virkilega vel hérna og mikið hlaupur hérna fyrir vestan. Mikil ánægja og hérna eitthvað sem við leggjum metnað okkar í að hafa áframhaldandi. Og hérna, já, það komur hlaupur á sunnan og við bjóðum allir velkomna, þetta er auðlýst hérna á hlaup.is meðal annars. Þannig að það eru allir velkomnir í bláberjahlaupið og bláberjadaginn svo það ekki sem að eru svona skemmtilegur endir á góðu sumri. Þetta er frábært að heyra. Laufey minn, takk fyrir að koma í viðtal. Já, takk fyrir að koma í okkur. Bless.